verán cómo hacer esta avioncita de papel, miren. Ahora comencemos. Nunca olvidaré este momento. Así. Lo doblamos así. Sí, así. No sabíamos que tenías Luego, novia. así. Y luego, de nuevo. Así. Tiene que dar parejito. Si no, no le va a funcionar. Así. Ahora lo doblamos. Es idéntico como el avión que hicimos la otra vez. Miren, como esta. Pero es diferente. ¿Sí? Y lo doblamos de nuevo. Luego doblamos así y lo volvemos a doblar de nuevo. ¿Sí? Dos dobleces. Luego otra vez así. Para arriba y luego otra para abajo. Dos dobleces. Así como vieron. Y a ver, veramos la prueba. Así les tiene que quedar arrugada, no importa cómo les quede. Ahora veremos. Bueno. Miren como si volás avión. Espero que les guste. Ya.